Praise the Lord, family member khan, Yisu Krista la salam sob ke di ase. Aji moi apni khan logot sharing kuri Bible words ana toh 1 John chapter 3 verse 1 te yate likhi kena ase, ama khan Isor laga bacha ase eneka koi kena ase. Ketia ama khan Isor la bacha ase eneka koi, etu atma te jonom hua khan ase. Mangso te moikhan ekbar jonom hoise, ama la pet para. Aro moikhan Isor la bacha hobole karne toh atma te jonom hobo lage. Born again hobo lage. Aro born again toh kineka para moikhan born again ase, ekta manu toh janibo koile toh, ketia born again hoi jai, atma te ketia jonom hoi jai, tai pap nokoribo, number one. Number two te, tai Isor laga icha te thakibo. Number three te, tai misa nokobo. Number four te, tai nothokabo. Number five te, tai Isor laga icha te thakibo. Isor la kotha te tai thakibo. Etu nishina aro bishi ase, hoile bi some few points khan ekta duita moi ani kena sharing kuri ase aji Sunday apni khan sob logote. Etu karne born again ekta hua toh tai logote Isor laga nature toh ahi jai. Aro born again ketia hobo, Isor laga presence toh tai laga life te thaki kena birai. Etu para moikhan jane born again bishi explain kuribo manu khan alag alag ani kena etu Isor para dia wisdom aro Isor para reveal kuri dia laga understanding hisab te kobo. Etu moi bi ki understand kurise ekta duita aji rati apni khan logote etu few points ani kena moi sharing kuri ase aro kiman jon para etu sai ase sob ke Isor ashirwad kuribo. Amen.